Расул ХӀамзатов, «Мун гьоболлъухъ ахӀани». Мун гьоболлъухъ ахӀани, гьенив инчӀого чӀоге. Гьобол къварид гьавизе гьебегулеб жо гуро. Гьоболлъухъ инчӀониги, берталъе ахӀанани, ахӀи, хвезе гьабуге. Гьеб рохел гӀахьал гьабе. Берталъе инчӀониги чиясе вас гьавуни, гьесда баркизе ворта, гьеб талихӀ гӀахьал гьабе. ТалихӀ гьоркьоб таниги, къварилъи гьоркьоб тоге, къо ккун унтаразухъе ваккизе мун кӀочонге. Гьениве инчӀониги, мун чиясул зонохъе зигараялъ кӀватӀуге, кив мун вукӀананиги. Гьел ракӀалъул тӀадкъаял тӀуразе гьаричӀони, тӀубарал магӀарулал